Marka Thawngṭha Dal khatnak. Caang khatnak in caang riatnak tiang. A cungtlangpi Tipil petu Johan phungchimnak. Pathian Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha cu hitihin aa thawk ning a si. Profet Isaiah nih Pathian nih ka tlangau cu na hmaiah ka thlah lai i na lam kha an sialpiak lai a ti bantuk le cun mi pakhat kha ramlak ah a au i Bawipa lam kha rak rem tuah u, a kalnak ding lam kha ding tein ra ser u a ti bantuk kha a si taktak. Cucaah Johan cu ramlak ah khan a hung chuak i mi kha tipilnak a pek hna i phung kha a chimh hna. Nan lung i thleng u law tipilnak kha ing tuah u. Cun Pathian nih nan sualnak kha an ngaihthiam hna lai, tiah a ti hna. Judea ram le Jerusalem khua i a ummi hna nih khan amah cu an fuh luaimai i an sualnak kha an i phuang i Jordan tiva ah khan tipilnak kha a pek hna. Johan cu kalauk hmul i tahmi hnipuan kha aa hruk i a tai ah saphaw sawm aa somh. Khaubawk le khuaihliti in aa cawm. Mi zapi cu a thawh hna i, Ka hnu i a ra lai dingmi pa hi keimah nakin tampi in a ngan deuhmi a si. A kedan hri a phoihtu ding hmanh ah kei cu kaa tlak lo. Kei nih cun ti in tipilnak kha kan pek hna, sihmanhsehlaw anih nih cun Thiang Thlarau in tipilnak cu an pek hna lai, tiah a ti. Marka Thawngṭha Dal khatnak caang kuanak in caang 13nak tiang. A cungtangpi Jesuh tipil innak le tukforh innak. Cu hnu tlawmpal ah cun Jesuh cu Galilee ram Nazareth khua khan a ra i Johan nih khan Jordan tiva ah cun tipilnak kha a pek. Ti chungin a hung thawh dih kate ah khan van kha aa cheu i Thlarau cu ṭhuro bantukin a cung i a run i fut kha Jesuh nih cun a hmuh. Cun van in aw pakhat kha a theih i, Nangmah hi ka fapa dawt cu na si, na cungah ka lung a tling ngaingai, tiah aw nih cun a ti. Hmakhatte ah Thlarau nih cun ramlak ah a kalter i khika ah ni 40 a va um i Satan nih khan a rak tukforh. Cuka ah cun saram zong kha an rak um ve, sihmanhsehlaw vancungmi kha an ra i an rung hramh. Marka Thawngṭha dal khatnak, caang 14nak in caang 20nak tiang. A cungtlangpi Jesuh nih ngatlaitu pali a kawh hna. Johan kha thong i thlak a si hnuah Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chimh hna. A caan kha a phan cang. Pathian Pennak cu a phan dengmang cang. Nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u tiah a ti hna. Galilee rili kam i aa chawh lengmang lioah khan Jesuh nih cun ngatlai pahnih Simon le a nau Andru kha a hmuh hna i annih cu sur in nga kha an tlai len ko. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka zul tuah u, mi tlaitu ah kan ser hna lai, tiah a ti hna. Chikkhatte ah an sur kha an kaltak i amah kha an zulh colh. A va kal deuh i a dang unau pahnih zong kha a hmuh hna. Annih cu Zebedi fapa Jeim le Johan kha an si. Annih cu an sur kha an rak tholh len ko. A hei hmuh cangka hna khan Jesuh nih cun a auh hna i an pa Zebedi cu nihlawh phalhmi ngatlaitu hna he khan lawng ah khan an kaltak i Jesuh cu an zulh. Marka Thawngṭha dal khatnak, caang 20 le caang khatnak in caang 28nak tiang. A cungtlangpi khuavang a ngeimi pa. Kapernaum khua kha a va phan i Sabbath ni ah cun Jesuh cu pumhnak inn ah khan a kal i a cawnpiak hna. Phungbia cawnpiaktu saya pawl nih an cawnpiak hna bantuk khan si loin hmual ngei ngai in a cawnpiak hna caah an khuaruah a har. Cu liote ah cun khuavang nih a tuahmi mipa pakhat kha pumhnak inn chungah cun a rung lut i, Nazareth khuami Jesuh, zeidah na kan duhnak a um? Kanmah hrawh duh ah maw na rat? Nangmah cu Pathian lamkaltu a thiangmi na si kha kan hngalh ko ṭung, tiah a ti. Jesuh nih khuavang cu dai tein um, mipa chung khan chuak, tiah a ti. Khuavang nih cun mipa cu fakpi in a thin a thintak i fakpi in a au i mipa chung cun a chuak. Mi zapi cu an khuaruah a har tuk hringhran i mah hihi zeidah a si ee? Cawnpiaknak thar phun khatkhat maw a si? Hi pa nih hin khuavang kha chuak u a ti hna i an ngaih ko dah ngai tiah an ti lengmang. Cucaah Jesuh thawngpang cu Galilee ram hmunkip ah khan a thang. Marka thawngṭha dal khatnak, caang 20 le caang kuanak in caang 30 le caang linak tiang. A cung tlangpi Jesuh nih mi a damter hna. Pumhnak inn khan khuazei hmanh ah pial pah loin Simon le Andru inn ah khan an kal i Jeim le Johan zong kha an sinah cun an kal ve. Simon nupi nu kha a rak zaw i ihkhun ah a rak ril ko. Jesuh cu a phak cangka in an chimh. Amah sinah cun a va kal i a kut in a va thawh. A taklinh cu a dai i annih kha a bultawl hna. Zanlei ni a tlak hnuah khan Jesuh sinah cun a zawmi vialte le khuavang nih a tuahmi vialte hna kha an ratpi hna i inn hmaiah cun cu khuami vialte cu an i pum. Jesuh nih cun zawtnak a phunphun in a zawmi mi tampi kha a damter hna i khuavang tampi kha a ṭhawl hna. Khuavang nih khan Jesuh cu ahodah a si kha an hngalh caah Jesuh nih cun a holh in a holhter hna lo. Marka thawngṭha dal khatnak caang 30 le caang nga in caang 30 le caang kuanak tiang. A cungtlangpi Galilee ram ah phung a chim. A thaizing cu zingka tein ni a chuak hlanpi ah Jesuh cu a tho i khualeng hmunking ah thlacam awkah a kal. Sihmanhsehlaw Simon le a hawile hna nih cun amah kha an va kawl. An va hmuh tikah, "Mikip nih an in kawl lengmang dah kaw," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a leh hna i, "Hika hrawng i a ummi khua dang hna zong hi ka tlawn awk an si, annih zong kha phung ka chimh ve hna awk a si. Zeicahtiah anmah phung chimh awkah cun pei ka rat cu," tiah a ti. Cucaah Galilee peng kha a tlawn dih i pumhnak inn ah khan phung a chimh hna i khuavang kha a ṭhawl hna. Marka thawngṭha dal khatnak caang 40nak in caang 40 le caang nganak tiang. A cungtlangpi mithinghmui a thianter. Jesuh sinah cun thinghmui mi pakhat kha a ra i a khuk aa bil i, "Na duh ahcun na ka thianter khawh," tiah bawmhnak kha a hal. Jesuh nih cun a zaang a fak ngaingai i a hei banh i a hei tongh. "Nangmah thianter kha ka duh, va thiang cang," tiah a ti. Chikkhatte ah thinghmui zawtnak nih khan cu pa cu a kaltak i a thiang. Khi tikah Jesuh nih cun awhrang ngaiin a thawh i, "Ngai hmanh, hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah. Tlangbawi sin tu ah khan ding teomo in va kal law rak in zoh seh, cun mi nih a thiang cang ti kha an in hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah," tiah a ti i a kalter. Sihmanhsehlaw mipa nih cun a kalnak paoh ah khan cu kong cu a chimh hna i tam tuk in a chim caah Jesuh cu khua chungah khan langhngan in a lut kho ti lo. Hmunking tu ah khan a um i cuka ah cun a kenkip khan mi nih an rak fuh.